Dua goille Allah dua kobul gorí fele. Ar íbattú hodin endilla hodin karamot sader on, yián hono mane no. Kintu yiánor dara manúic íba beci fozilot wala de, íbare buzurg mani, íbare de asé kobor fuzafuzi goron, íbare de asé kura manon, hañs manon, íba eddur dorojat no abar. Ín Allar hékmot, hono bandare diye, yián mani ki ba tuáñr manúic íba jonnotot loi zai faribo, yián óinno fare. Yá tañára kissá uddá asé, zedikella. Ar ókkole ziyán ekkán boyan goré ya, kessú sahaba ekram radiyallahu taala anhum ajmain, asé Jaziratul Arab, hañsat zai Behrainor mazé adde Saudi Arabor, ehón Saudi Arab óiye de eriya. Toi yiánor hañsat zai tíai tikké, tíaiyóre 2-3 din tará Behrainot foraibólla cesta gorédde obostár mazé Behrainor e douror mazé hókumot ziba accíl, government íba iyót asé, no samman tuli félaiye. Toi tará 3 din foijjonto sahelor mazé, iyór mazé, kinarar mazé, somudror kinarat dua durud fori, Allar hañsé nomaz dua fori, de asé dua Allattú maiggé, Allattú magi baade gúñça lamai diye, doriya de asé, mujommet óiyore gúñça de asé, farai óiye. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Masala mani tarikhe Islamor mutaalliqa. Hás gorí jamaate tobligor mazé beca beci boyan goré, oinno oinno ulama ókkole boyan goré de ki, ek sahabi, sahaba keram ókkol Bahrainore fotah goríbolla buliyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame di feçail. E zaibar somot de Bahrainor baccáye, íbar nam óilde ki Munzer ibni Sawi, Munzer ibni Sawi, Bahrainor baccá accíl e zomanat. Íbaye no samman bekkún tuli félaiye, toi íba zaibar hono rasta no far. Toi íbaye dua goijjé, Allar hañsé istigfar goijjé, ziyánor sobobe doriya yián ki ói giyé goi, rut boni giyé goi. Toi baz sahabi ókkole hoódde ki, kúrir mazé, yáni, hesánor, gúñçar kúrir mazé faní udda no baze hoódde, subhanallah. E wakiya yián sóhi né? Ar sóhi zodi óile háli inore ki mujiza hoó zaibo né karamot hoó zaibo? Ar karamot óile hondilla, mujiza óile hondilla, cissá zanibálla sar. Añí onorar muúntu onorar bái sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E tarikhi hotá, Islamor tarikh eriya, tarikh Islam, mutaaddid kitab ólor mazé cisiyan faza, wakiya yián. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uggwá jalilul qadar sahabi, zibar nam Al-Ala ibni Al-Hadrami. Al-Ala ibni Al-Hadrami. Al-Ala ibni Abdullah ibni Imad Al-Hadrami. Furusar nam eriya. E sahabi íbare 4000 sahaba loiyóre, fouj loiyóre, Bahrainore fotah goríbolla buliyóre di feçaiye Rasulullah sallallahu alaihi wasallame. Toi ér bútore Abu Huraira rodiyallahu taala anhu accíl, e 4000 sahabi ér bútore. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu boyan goijjé de tañr zubani report, hóde añára ze gúñça loiyóre okule faraiyí, gúñçar kúrir mazé faní udda no baze hoór. Yián Abu Huraira rodiyallahu taala anhu hoór. Kintu ta kitab ólor mazé Tabarani wagaira, Imam Tabarani rahmatullah alaihi, Mu'jam wagairar mazé zikir goijjé wakiya yián fazar. Kintu baki, yáni, endilla Bukhari Shorifot, Muslim Shorifot, oinno oinno hadisor kitabor mazé fa no zar. Imam Tabarani rahmatullah alaihi zikir goijjé Mu'jam wagairar mazé. Kiyal goijjó né? Toi 4000 fouj loiyóre Ala ibni Hadramir kiyadotor mazé Bahrainor fotah goríbolla di feçaiye de ére, zeéñtte no samman tuli félaiye, wasail nai faraibálla, ítara zikir askar ókkol goijjé, bála bála, ze, mani Allar dorbaror mazé ya Halim, ya Azim, endilla endilla alfaz ókkol loiyóre dua goijjé, duar bodoulote Allah subhanahu wa taala doriya yiánore road banai diye, road. Gúra ekultú ekule faraibar somot de kúrir maze faní udda no baze hoór. Hozrot Abu Huraira radiyallahu taala anhu yiánore boyan goijje. Añí tar bade onorare ekkán gorí zikir gorí, jehetu onorattún gom gorí wade óiban. كما رواه الطبراني في المعجم الكبير وذكر ابن كثير في كتاب البداية تفاصيل عن الحادثة الخارقة. وقد بعث النبي صلى الله عليه وسلم العلاء بن الحضرمي إلى المنذر بن ساوي ملك البحرين، ثم ولاه عليها أميرا حين افتتحها وأقرها عليها الصديق ثم عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، ولم يزل بها حتى عزله عمر بن الخطاب وولاه البصرة، فلما كان في أثناء الطريق توفي، وذلك في سنة 21 هجري. وقد رواه البيهقي عنه كرامات كثيرة، منها أنه سار بجيشه على وجه البحر ما يصل إلى ركب خيولهم، وقيل إنه ما بل أسافل نعال خيولهم وأمرهم كلهم فجعلوا يقولون: يا حليم يا عظيم، وأنه كان في جيشه فاحتاجوا إلى ماء فدعا الله فأمطرهم قدر كفايتهم، وأنه لما دفن لم يرى له أثر بالكلية، وكان قد سأل الله ذلك. Subhanallah. E ebarat yián añí foillám, yián de asé Imam Tabarani rahmatullah alaihi Mu'jamul Kabir or maze zikir goijje, Ibne Kathir Bedaya maze zikir goijje. Tóile muhaddisin ókkole, mufassirin ókkole rowayat yiánore zikir goijje de endilla fazar. Ala ibne Hadrami radiyallahu taala anhur kiyadotor maze 4000 sahaba loiyore Bahrainore ki goitte? Yani, fataha goribálla di feçaiye, ítara ekule zai baade, in to ehón gúra loi to doriya yián faní ói giyói, faní afuwan, road ói giyói, okule farai, yián fataha goijje, fataha gori baade de asé, ere bout bosór accíl. Hatta Umar radiyallahu taala anhur zobanar maze dóro, khilafotor maze, Basrare fataha goribálla abar taklif goijje, ibare amir banaiye. Basra to fataha ói giyé goi, kintu Basrar maze ibare ki goijje? Amir banaiye, Bahrainottún Basrar maze. Tóile Bahrainottún Basrar maze aibar rastar maze wafat óiye. Tóile e mamala yiánor maze tinnán khariqul adat, yani akole buzi no fare de endilla tinnán ciz zahir óiye, e Jalilul Qadr sahabi battún. Ekkán óilde ki, doriyar faní ba road ói giyé goi, dusra lombor fanír hajot accíl, e fouj ókkolottún Allar hañse dua goijje, Allaye engori zor diye de bóle, ítarattú zeddur fanír hajot eddur fura gori diye. Tesra lombor khariqul adat óilde, zeéñtte iba Basrar maze iba zeéñtte amir banaiye, amiror dase ki diye, faisala diye, Bahrainottún Basrar maze zadde de rastar maze wafat óiye. Wafat ónor baade zeéñtte ibare dofon gora giye, dofon goronor baade ibar hono asar alamot fa no zar hoódde. Iín hoçé zikir asé? Imam Tabarani rahmatullah alaihi Mu'jamul Kabir or maze zikir goijje, endilla Ibne Kathir o Bedaya maze hotá yián zikir goijje. Wade mashayikh, emotta onor juwab maze kissú ciz one buzibálla saódde. Hal ki iínore mu'jiza hísabe dóra zaibo, naki karamot hísabe dóra zaibo? Yani al-amru wadih. Mu'jiza hoóde ziín ambiya keram ókkolottú sader ó, iínore mu'jiza hoóde. Auliya ókkol zetará saleh, al-abdus saleh, ítarattú ziín kiyó, endilla zaher ó, khariqul adat, akole biccác gorí no fare de endilla ciz ól, iínore ki hoó? Karamot buli hoó. Alal akol onora ciz yiánore karamotor maze camil gorí fariba. No buzó de? Zendilla niki Musa alaihissalatu wassalam Khidiror hañse zaiyóre ki goijje, tolab goijje de ki, tuáñttu ze elóm asé, yián ekká añáre cíko. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا، مما علمت رشدا. قال إنك لن تستطيع معي صبرا. Khidir iba nobi no accíl, iba abdun saleh. Uggwá nobi, iba óilde ki afdalul qawm. E nobi ibá ken? Uggwá saleh buzurg uggwá maincór hañsé elóm cíkibolla ken, kene gel? Afdol kene mofdulor hañsé tolobe elómolla gel? Uggwá sual foida ótto. Kuran Córif ayat, añára to hámaha biccác gora foribo. En waqiya sahih. قال له موسى، قال له من؟ قال له الخضر، العبد الصالح: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ Tuáñr fúañti zai faijjum de, tuáñttu ze elóm ín asé, ín ekká zanibólla tuáñr fúañti zai faijjum de, ejazot saiyé de Musa aláihissalame. Hídire ki hoiyé? إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إنك لن تستطيع معي صبرا. على العموم، afdol kene mofdulor hañsé tolobe elómolla gel? Sual wadih ya mashayikh. Ece siyan one ze sual goijjó, Hazrat Al-Ala ibn Hadrami radiyallahu ta'ala anhur kiyadotor mazé 4000 sahaba loiyóre Bahrain fotá goríbolla giyé de ede doriya rut boni giyé goi, gura ókkol doriyar uottún fara giyé goi, yián ekkán khariqul adat, akole toslim no goré de ekkán hotá. Kene óil, endilla zor zorurot óiye, yar fanir zorurot óiye, zor diye, ar ibar dofon gorónor baade ibar hono asar fa no za, tinnan khariqul adat ibattú fa giyé. Tayyib. Ehón Khidirottún ze siccíl Musa aláihissalame cíkke, ín loi ar ín loi ar kissú bec kom nai, ín húni khariqul adat. Taajjub háis hodún ciz. Etolla ulama ókkole, mufassirin ókkole ciz ín tahkik goríyore elóm dui báke bák. Al jawab, jawab bála gorí lon ze. Gom gorí fúno, samiin hadarat. Elóm dui báke bák. Ilmu tashri'i wa ilmul kawni. Kainator elóm, córiyotor elóm. Nobi hoóde íba afdalul qawm min nahiyati shara'. Ilmu shari'i. Córiyotor elómor etebare nobi íba afdalul qawm. Ar kainator etebare afdal on zoruri no nobi íba. Hono abdun saleh zikir goitte goitte íba Allar hañse takarrub hañse, íba dase banda, íba Allar hañse óite óite, íba ze hono dua gore, Allah íbar duare kobul gore. Te Hazrat Ala ibn Hadrami sahabi jalilul qadar, íba muqarrab ilallah, íba ebadot goitte goitte buzurg saleh accíl. Tar baade asé íba ze dua goijje, Allah dua kobul goijje. Kiyal goijjo na hotá? Tóile, elmul kawni íba hono bondar hañse Allaye de de. Zendilla niki Hidirore Allah subhanahu wa taala endilla hodún elóm diye zin gaibi elóm, zin Musa aláihissalamottu no accíl. Iín Allar kudrot. Allah hono bandare de de beci sin. Buijjó na hotá? Noóle gule faraiye, noógan hána gorí diye. Bát maigge, hána maigge, no de. Ere mosjid tók thík gorí diye. Kiyal goijjó na hotá? Iín biccác no zade hodún hotá. Abar hoódde ki hoódde zalem badcá iye noógin beki singiri loi zaibo goi. Etolla noógan hána gorí diye diri. Toi iín gaibi elóm, iín Musa aláihissalamottu no accíl. Hidirottu accíl. Endilla hodún khariqul ada. Endilla hodún ausaf hono bondare de, iín óilde ki ilmul kawni etebare, wa laisa ilmu shar'i. Kiyólla ilmu shar'i zin asé iín nobi ókkolore de de, zare tare iín no de. Kiyal goijjó na hotá? Tóile hono bondaye dua goille Allah dua kobul gorí fele. Ar íbattú hodún endilla hodún karamot sader on, yián hono mane no. Kintu yiánor dara manúic íba beci fozilot wala de, íbare buzurg mani, íbare dase hobor fuzafuzi goron, íbare dase kura manon, hañs manon, íba eddur dorajat no abar. Iín Allar hikmot, hono bondare diye, yián mani ki íba tuáñr manúic íba jonnotot loi zai faribo, yián ói no fare. Yá tuáñra Fir sáb huzur hañse zedi gella, ar hoóde Fir sáb huzure kiyamotor din cufaric gorí jonnotot loi zaibo. Tuñí yián hoi faro niki? E Fir sáb huzuror ki halot guzoribo kiyamotor din, íba húde hoi no fare. Abar tuñí íbar hone dase hadiya dor goi de, hoso dor goi, tar baade asé kura manor, hañs manor. Kiyamotor din tuáñlla cufaric goríbolla. Iín cirki akida no ne? Iín cirik, ya akhwan. Etolla buli ore Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor maze formar, "فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي." Surat Ibrahim or mazé ayat wade, cóitanor hañsé zettó zaibo, muttabiin zun asé cóitanor, hóde yián hóde añárar basa, cóitan hóde ki, tuáñr nofsore tuáñra hoógoi. Añáttu sulot accíl niki? Añí tuáñra hoiyum mottor tuáñra mainno. Zar hañdate hañdogói. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, yani zar hañdate hañdogói. En hoi cóitane zuab dibo to. Yá, yó fissá huzur tara, ere nizor hísab kitab dite bazi zaibo goi, tuáñra hoto sufaris goródde. Ere fissá huzur hañsé dui manor goi, kura manor goi, hañs manor goi, najjal manor goi. Iín ki? Bait murid. Há, albatta tuñí zodi hono elóm no zano de óile, nomazor ahkam no zano de óile, tolebe elóm olla zo, hono osubida nai. Etolla hodin añára círki akidar mazé zaiyóre fori, añára asól fot gorí felai. Allah taala añára bekkúnore hefazot gorouk, batel akida, círki akida inottún. Acá gorí eddur foijjonto onora sual jawab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.